Ti Masakbayan. Ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas anapauluhan. Kari, iti biyag. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Makaparagsak tagburas kadagiti bunga ti mula tayo anatang tatang. Wen nga rod anak kao. Sapay kumata kastoy akanayon dagiti mula tayo. Naglalangtaw ken ado dagiti bunga da. Wan nga ron tatang. Iso na lang tanarigat ti agibiyahe iti produkto tayo. Agasam man, mapanado nga aldaw ti palabsan. Sakbay ang makadanon tayo iti pagilakwan iti natang. Anya nga rod ngay. Talaga akasta anak ko. Ay, ado tinasken ang maaramid diti lugar tayo. Ngam kasla nabaybayan tayo mo, tatang. Puro barangay road ti kalsada. Kan man manupay ti makabael nga agtakabit iti kuryente iti babbalay da. Talaga sulsulinek to'y ayan tayo anak ko. Adayaw iti urbanisasyon na kunada. Adaw dagiti serbisyo ti gobyerno asa na makadanon dito'y lugar tayo. Sapay ko mata dumteng to ti panawon ang ma-improve da iti lugar tayo, tatang. Ala, ikarkararag tayo. Asapay kumata dumteng to day tagundaway. Tapno mapadasan tayo may ti agnamay. Urang tinaapit tayo anatang ken prutas Kasano ama ko nam akurang. Kat mapanmat at 10 tons tinaapit ijay anatan. Kurang ko naklang arodeng. Diyay ko man nakaadadok tapno bumaknang tayo at dagos. Ay, sika at talaga, Pedro. Di ka kadipay makontento iti panagbiag tayo. Katda tayo mati mabigbigbig nga addaan dito'y tribo tayo. Saan nga umdas na ita? Kaya't ko diagrap-lapusanan tayo iti kinabaknang. Adayo ang mapasamak dayta, Pedro. Gaputa adayo iti urbanisasyon ti ayan tayo. Iso anas ken nga agyaman tayo iti adda panagbiag tayo ita. Gaputa nagasap tayo pa ilang, kunak man. Ay, basta, Mirna. Dak agsardeng agsalukag. Tapno adda bumaknang tayo. Mada makita yung agilaklako dita iti lote. Imagam kanya, nagatangan tayo. Uray nalawat ti sanikwam, no saan matlaeng amasukay. Awan matlaeng ti serserbina. Amo Marson, jak man maawatan ti ugali day di asina. Nadlaw mo matlagayam ti ugali na dayjay, Margaret. Kasano, naidumduma dagiti tigtignay na. Kasla saan tayo nga agpapadang agigan iti away. Dayta nga rod. Pulbud pa'y. Ay, Kat, tinawid na ati ugali ti amana. ha? Sa bagay matkit di, ha? Margaret! Umahin dito. Panawan kayo pa'y. Tagsarsarita kayo. Ana, duwata ti makisarita kin ko ana. Amuyo, ti mama ni tatang ko itilako na anatan. Isa ako na amangala kano iti tangdanan na amang suka iji bakanti alote mi. Ay kat nasaya at ano kasta, Sheena? Wan Margaret. Hay, kasladyak kabalan nga imatunan inton ipasublat ni tatang ko kanya. Ha? Wan, siyak timang tawid iti dayjay. Kat parikot ko nga rod ta, nalawa unay. Ay kat di ka ba alam laang ati pamulaam, Sheena? Sa bagay mo't kat di. Plano nga rod apatakdaran iti dadakkel a building kan aramidak a resort. Ay katwan awan matdakas na. Wan adun sama ti kwartami. Iso a posible mapasamak dayta. Sana kaskada kayo. Sakto lang ti matagtagdan dagiti dadakkel yo. Anya? Sika at talaga, Marson. Api ngay adi ka nagsasao itay. Awan nga rod tiganas ko ang makisarita iti kas kanisina. Anya? Well, Margaret. Kasanumat ngamin. Pagbalinan na abasuraan tilapayag ti kadwana. Ay, wan nga rod. Jay laki na baknang na ti kanayon na nga istoryaan. Para magngarod, isu adya kon agsayang iti oras adumngag kadagiti istoryana.
Awan mo't lang, Sir Servina. Inso lakay. Anya nga tano agtaraken tayo iti baka ken kaldeng. Nay, mayat sa ngagpaiso day ta napanunot mo bakay. Wen lakay. Mayat met lang apagkwartaan dagiti baka ken kaldeng. Ilako tayo inton umadaw. Angem, pangalaan tayo nga iti igatang tayo iti taraknin tayo baka. Adamat jay bayad tinateng tayo lakay. Umdas siguro da ijay. Sa bagay, angem kunak nga may napadakkelak da ito'y balay tayo. No para kanyak, mayaten da ito'y balay tayo. Nalagdamat, awan pagdanagan tayo no panagbabagyo. Husto ka bakait. Angem, kasanungay nga ilako tayo dagiti dingwen tayo no bilang ket adayo tayo matijay syudad. Ado ti agbibiyahi ita iti dingwen lakay. Saan aparikot dayta? Ket no may papanmat iti kadwata amang taraken, adda dagiti kakaanakak. Isudan to ti katulungan ta. Ala. Padasen tayo man ngagpaiso ti agtaraken iti dingway. Bareng mapaduras tayo. Wen lakay. Nasken nga gipundar tayo para iti masakbayan. Gaputasaan tayo nga ammo. No anya ti agur-uray agasat kada tayo. Mami, siya ka di amin ti mang tawid iti sanikwayo ka ni Daddy? Ay unay kamatan. Apay ka di adagita ti damdamagam. Kayat ko lang asaludsudan, Mami. Kayat ko lang ti makasigurado. Sheena, anak. Saan anasaya at ti kasta? Ang mga no adda pa'y makangag. Kat adda maibagadakan ka. Anya ko matibibiyang da. Kayat ko lang matamaamuan. Tapno planwa kon. No anya ti aramidek. Inton maddaan akon iti husto nga edad. Anak ko, bayam ada kami pa'y iti amam ti makamu iti daytan. Tikit di panagadal mo ti into naram. Sana bale, tasaan amapukaw dagiti sanikwa tayo. Awan ti papananday ta no di sika. Gaputa si kalaang ti anak mi. Agyaman no kasta, Mami. Hanggang anak ko, baliwam ko matigargaraw mo. Di ka unay agbalin a sopistikada. Nasaysaya at matlaang ti simple kan napakumbaba. Ay, basta, Mami. Awan ti makita kasaan ang maiparbang iti aramid ko. Isu nga awan ti rumbang abaliwa. Paaladak dagiti talo adissaw apatad aluti tayo bakay. Ijay ka di karuutan, lakay. Wain. Taison tao ti pangibulusan tayo iti baka kas kadakalday nga taraknin tayo. Ay, alakay. Mayat ijay tanalakang agtubo ti ruot. Tapno addan to ar-araben da. Nakasaritak dagiti kakalugaran tayo alalakay. Kaya't damit ti umay makitangdan nga galad. Ken nalakapay ti imbagada atang danda. Tatulong da kanon ti daduma. Dayta tinasaya at dito'y ayan tayo lakay. Ti panagtitinulong. Ket sapay lakuma, tasaan ama ik-ikat dayta akaugalyan tayo. Uwin nga raud. Sapay ko matag tultuloy aging ga iti sumarsaro no ahinirasyon. Agpaiso na nang. Pagbalinan tayo nga animal farm, di bakante alote tayo? Wen, anak ko. Padasan tayo mamatag tarakan iti baka ken kalding. Bareng mapaado tayo. Katwan ananang. Ay na, magagara na kun makakita iti animal farm tayo. Ngam anak ko, di mo ibagbaga kadagiti sa bali a tao Makaamodan to amang mo. Gaputa dagita ket saan arumbeng nga ipalastog iti pada tayo a tao. Wala na. Saan ko mat nga ugali dayta? Nasaya at mat no kasta anak ko. Ken saan nga min nasaya at nga unaan ti agsao. Gaputa saan tayo nga mo no agbaligi tayo. Tano bilang saan? Datayo tinakababain. Wala nang amok dayta. Ni Sheena akaadalak Adakas na nga ugali na. Parang maglaunay. Bay-bay amon ti kasta klase ti tao anak ko. Di mo tultuladen.
Wala na. Manong Pedro, kayat nyo ka dito bumaknang? Ta sino ko matitao, hindi na kayat ti bumaknang, Simon. At dalata, manong. Kalukwan. Amin na tao, arapap na ti bumaknang. Apay nga isak, Manong Pedro. Saan ko nga arapaapan ti bumaknang? Ti kayat ko, kat natalina ay apa nagbiag. No sika, tawan plano mi ti biyag mo. Adda, Manong. Gamjak lang ibagbaga. Maklat ka lang ninton matungpal ko, dagiti arapap ko. Tsak amukin ka, Simon. Magure ka man. Apay aya, damdamagam no kayat ko ti bumaknang. At ngamin isingasing ko, Manong Pedro. Anya deta, No kayat mo, ti bumaknang, nayunampay ti pampamulaam. Tapno, umadumat ti apit mo. ayan nga ron ti pagmulaan. Kat namulaan amin na nagardin ka. Ay, kat problema ay day Manong Pedro. Di agbiro ka, Uray da kami ti agmula. Sikamat, Simon. Kung naklakid din na damayat na may singasing mo, awan mo't gayam. Gusto timbagan na Simon, nayunak ti pamulaak tapno ad nga umado ti kwarta. Kasano ko mamapasamak dayta? Kat awan matan ti lote tayo amulaan tayo. Planok akasarita ni Inso, jimbangi rasityo. Apag iso ti kaboundary tayo. Ang mga no agila ko iti lote na. Anya? Di na mo't lama asikaso. Masit lang ti mulmulan na. Di na siguro kabalan, no awan pagpuunan na. Sa anak ang mamati nga agila ko dayjay, Pedro. Katno nadamag ko, a pinaaladan da jay nalawa abakante alote da. Tabinulusan da iti baka kan kalding. No kasta nagtaraken dan iti baka ken kalday. Wan, Sana bale, basta padasek latta akasarita. Agas man, Margaret. Bumakbak nang kayuitan. Uy, tangiwat mo, Marson. Anya bumakbak ng matasasaw. Katuan ba't? Agas man. At dagaya man ti animal farm yo. Dayjay lang, baknangan adagos. Katuan Da kayo lang ti adda animal farm na dito'y ili tayo. Isabak nang kayon. Ay na, tibak nang katjay ado ti kwarta na, ado ti sanikwana, ado ti negosyo na, kasjay. Basta. Bak nang kayon, Margaret. Sapay ko mga rod umado ti taraken mi, kat makalako kami. Iti kasta, ado ti maitulong mi kadagitag kasapulan. Ay, katuan Ay, un gayam. Istorya ak man gayam kan ni Sina. Tapno umapal manan kan ka. Uy, di kagar aramid, ang mga nuday tamanan ti pangrugyan ti parikot. Amom Sina. Bumakbak nang da Margaret. Kasano ko mamay bagam abumakbak ng Damarson? Una. Gaputan na lawat ti mulmulaan da itinatangkan prutas. Ado tilako da. Kananayunan man ang ti pagkwartaan da. Anya? Un Sina. Apay, di mo amo analawat ti animal farm da? Ado ti tarakan da akal din kan baka. Isuda lang ti adda kasjay na dito lugar tayo. Katanya ko ma. Sigurado. Umapal ka niya, Sina. Pakawan. Apay ko mga umapala, kat nalawa mo tidagami. Nalawlawang ang tidagada Margaret. Kaslan nalawlawa matisanikwa da Margaret ngamda kayo. Sana bale, tasaklang ti anak, kat saklang ti mangtawid kadagijay. Kat ado ti planok nga aramiden inton makalpasak iti panagadal ko. Tapno bumaknang kami met. Anya? Wan Marson, makla at kantulaangan inton agbalinak ton as senyorita. Anya ka di tinadamag ko nga adan animal farm yo, Margaret? Pudno ka di? Wan, Shayna, apay ka di.
Amangan mo't nawapes ti amin at arakan nyo. Anya? Ay, saan kumamat ang kastaa, Sheena? Mabwisit ang amin ka ni Marson. Gaputak ko na bumakbak ng kayon. Itala ang dayta Sheena. Ato ti plano ni Dadik apagkwartaan mi. Saan kamimat ang makikumpitansya? Iso adi ka kumaagsao iti kasta, Sheena. Si Kantumat ngamin, Marson, tila ibagbagam kini Sheena. Ha? Apay ka di, Margaret. Kano ko na nakanyak, anasaysaya at kano ti panagbiag nangam siya. Anya? Ay, Apay nga katawa ka. Ay, talaga nga imbagak dayjay. Gaputa kayat ko asursuronan ni Sheena. Talaga kit ding ay papilit na abak ng damot. Talaga saan nga agpahabak? Ala, bay amon. Awan matla ti Sir Servina ang makidibate ka kankwana. Gaputa saan nga agpaaba. Mami, adagaya mo Animal Farm da Margaret? Apay saan mo't nagtarakan ni Daddy iti baka? Sana kaskari na dayta, anak ko. Dakkel ti kasapulan agatad, tapno mangrugi iti kasta. Kabaalan ti ama ni Margaret. Apay kumaasaan a kabaalan ni Daddy. Anya, Gusto akmat, Mami. Naskan ada tayo kumati kababaknangan dito'y ili tayo. Awan kumati makaabak kada tayo. Sheena, anak, saan anasaya ti kasta akapanunutan? Di ka kumaagbalin a competitive. Gaputa agduduma tayo iti gasat. Basta, kayat ko ada tayo ti kababaknangan. Iso nga ibagak ka ni Daddy, amang ibangon mat iti Animal Farm tayo. Anya, Talaga gayam nga ado ti tarakan da inso akal din kan baka. Kat nang rugi da pa'y gayam nga gilakaw. isumat lagayam nga umapal ni Sheena iti kaadalan na nga anak ni Inso. Kasta ka day. Wen, Pedro, katjak kayat ti kasjay nga ugali ti anak ta. Competitive launay. Di nasaya at no kasta. Anya, di na kayat ti paartapan. Nasaya at kit din, kunam. Wana, tano kasta ti galad ti may sa tao. Adayo, ti turungan na itibiyag. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Kari, itibiyag, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan, ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, saan amaknak ni Pedro ay tinaapit na anateng. Isu ang nagpanunot na ito iti pamuspusan, tapno ad-adda abumaknan. Nalawa mattibakan ti alote damang Inso. Isu ang napanunot na ti agtarakan ni tibaka kan kalding. Iti matpagadalan, kanayon nga agparamag ni Sheena, banag apakasurunan ni Marson. Tultuladan ni Sheena ti ugali ti amana, banag asa na kanunungan ti inana. Papagaya, denggan ti tuloy ta seryeta yu itaalawas na pauluhan. Karit, itibiyag, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Talaga gayam nga ado ti tarakan da inso akal din kan baka. Kat nang rugi da pa yan nga gilakaw. Isumat lagayam nga umapal ni Sheena iti kaadalan na nga anak ni Inso. Kasta ka de. Wen, Pedro, katjak kaya tikas jay nga ugali ti anak ta. Competitive launay.
O di nasayat no kasta. Anya, di na kayat ti paartakan. Nasaya at kit din ti kasjay. Kuna, Wala. Tano kasta ti galad ti may sa tao. Adayo ti turungan na itibiyag. anya. Wen mirna, ore po utam ti kuna. No kasta ka na yun ni Sina. Kabaalan nan to alabanan ti amin na karit itibiyag. Wen ngam nalabas. Agasem ti kunana. Kayat na ada tayo laang kano ti kabaknangan dito'y ili tayo. Anyat klase pa nagpampanunot ti kasta. No kasta ti panunot na. Padarod katulunga kiti planok. Ay na Pedro, imbes a panuyuyam jay anak ta. Bagaam kit di asaan anasaya ti kasjay nga ugali eh. Jak kayat nga agbalin ang managim bubukod ti anak ta. Manong insaw, dadakkelan dagiti dadto maabaka. Kat addan nakasaritak nga ahente, umay dakano alaen. Ay nasaya no kasta dunyor. Tapno makalako tayo matay. Uwan nga raw manong insaw. Hangam jay anak ti dua kaldeng natay damat. Anya, Uwan nga raw manaw. Siguro, gaputan na iranat ti panaganak na iti matutudaw. Sayang nga raw. ay, sayang agpaisaw. Ngam talaga kasta ti agtarakain. Sana mabiyagamin. Ay, uwan nga raw. Sana balik. Masukatan tumit laing. Ay, sa bagay matkit di Way, dunyor. Basta di yung liwayan apakanain kan painuman dagiti dingwen tayaw. Uwan manong. Kahit kasanaw, umay kayo ka di inton bigat. Inton bigat nga minti imbaga di agata nga umay na. Saan ko masigurado, dunyor. Ngam no bilang sa anak ang makaumay. Na kayon tulatan ti makaamaw. Ay, katun manong. Talaga nagbaliw ti panagbiagyo. Gaputa nagagat ni tatang. Kastang matandagiti inala na at trabahador. Di da binaybay ang tinatangan kan ti animal farm. Iso nga inot nga madudagiti dingwan mi. Uwan nga ron, Margaret. Ket dakkal ti panagyaman mi kada kayo. Gaputa may sanitatang ko nga inala na, nga agtrabaho kada kayo. Katdakkel ti panagyaman mi kini tatang mo. Gaputa nagagat. Sipod adaygi farm, ison ti mga asikaso kadagiti dingwan nga oray saan nga ibili ni tatang. Sapay ko ma, tagtultuloy ti panagduras ti panagbiagyo. Tapno at dalata pakitang danan dagiti dadakkel ko. Panagduras ti panagbiag tayo ko naman. Ha? Ungaya man niya, Margaret. Hanggang no bumaknang tayo amin. Ay, kasla madimot laeng Tawan ti agtrabaho i farm yo. Oh. Sika talaga, Marson. Talaga naangaw ka. Insaw. Amang ano, kaya't mo tagila ko iti lutem. Ay, saan, Pedro? Awan mo tinalawa alutay, tapno agilako ako ma. Ura di saan mo pinasukay ano isaw. Ay, pasensya ka na. Talaga sa anak nga agilakaw. Anya, Uwan Pedro, dahi talang amin ti adda sa nikwak, nga ibatik taw iti anak kaw. Umanay to dahi ta, pangalanan to iti pagbiag na. uray bayan na kitinangina, di ka madanagan. Pasensya ka talagang Pedro. Hanggang talaga sa anak nga agilakaw iti lutek. Sana balay, may samot ti anak mo. Kan umanayan ti adda sa nikwa, mapangalaan nan tao iti pagbiag na. Manong insaw, kasino di kinasaritam itay? Ni Pedro man. Pedro. Di taga kabangibang asityaw. Awan doon yaw. Pilitan na nga rin nga agilako iti lutay. Awan mo ti mailakaw. Awan mo tinalawa sa nikwak. Ay, unayan day ta. Saan lakit din amap-map nak itilote na? Kat no nalawa ti pagmulmulaan na itinatangkan protas. Uy nga raw. Sapay ipilit na ti gumatang. Pag-interesan na kaya bakantay, alutay. Ano saan ko mat ngay laklako day jay.
Ay katun na manong. Sayang no ilakom dayjay. Anyat mo tayo ngay. Ang mga no mapatakdaran yon to iti balay. Uno, pamulaan yung matlaang. Huwag nga raw. So ajak ilakaw. Tano ka ba ilan tayon tao? Pamulaak to dayjay. Intun adda umanay a pagpuunan tayaw. Paidamot na niya nga insaw. Eh, apay ka di, Pedro. Kasano ka di naklakwan iti lote na. Ay na, imbagak namin kan ka. Saan anala ka ti gumatang itilote? Ininot amulmulaan da tilote na. Iso abaybay amot ko ma. Apay ngamin aya nga aginteres kalaunay. Nalawang mo't timulmulaan tayo Angam tagikurangam. Mangkita ka laangan iti sabali a pagkatangam. Nilang insaw, tinalawat tiluti na. Kano kayat ko dyan, kaputa sidag dito Nadaras lang ti ipapani dyan na daw brag. Di mo pilitan, no di nakayat kunakmanan, Pedro. Mapnag ka kuman iti adda kada tayo. Margaret, Anya ka di man ti bagbagam, Sheena. alukuyang man ti amam nga agilako iti lote na. Sana bale, bayadan mi mo't iti nangina. No kayat yo, uray dubyan mi pay Ay, pangaasim, Sheena. Awan amok may papan iti day tabanag. Bayam ko maadag iti dadakkel tayo ti ang sasarita may papan iti day ta. Anya? Husto timbaga ni Margaret, Sheena. Saan tayong amo ti maipapan iti day taabanag? Isuasan tayo na makibibiyang. Kaayong namday ti ababae, Marson? Saan nga iti kasta, Sheena? Ibagbagak lang ti pudno. Ala, husto day tan, Sheena. Marson, kababain kadagiti kaadalan tayo. Ang mga no ibagada nga aging gadito'y pagadalan kat agkaapa tayo. Gapulaan iti sanikwa dagiti dadakkel tayo. Oh, Manong Pedro. Adayo, mat tinakaytuunan dagiti matang yaw. Pampanunutek nga ron, Simon. No linakwan na kuman ni inso iti lote na. Madama siguro nga aladan da ita. Uno amang aladan na ibulo sa baka kan kaldain. Ang man niya nga rod ngay, kat di namat kayat, Manong Pedro. Alangan mo tapilitan. Pampanunutek nga ron no niya tiaramidag tapno makibingay ak iti lote na. Kursonadak na dyan pagbalingan nga animal farm. No kasta, umapal kayo kininso, Manong Pedro? Saan matakas ka? Kaya't ko lang di maadan iti animal farm. Dakkel ti ma-income, no, agila ko tayo ti dingon. Ngamawan nga rod ti maramida, Manong Pedro. Tauray kasano ti ayat mo amaadaan iti animal farm. Awan mat pangibulusam. Mami, jakon kaya ti agadal. Masadutak kon. Anya, no kaano nga dakan iti maudi at tukad ti kuleyo? Ibagam, amasalot kan. Nagpayag nga ron ti graduation. Kan may isa, ada talo nga incomplete ko ita midterm. Kan dua bagsak ko. Iso ang masadutak kon. Kasano anapasamak ti kasta? Kulak man no igagaid mo ti panagadal mo. Ititid mi mo't amin akasapulam. Sa ita, ado ti incomplete, kan adapay bagsak mo. Sorry, Mami. Ngamjakon maiulo ti agadal. Sana bale, nalawa mo ti plantasyon tayo. Tulungak langan ni Daddy amang idaulo kadagiti trabahador. Unay kamatan, Sheena. Panagkunam kadikat nalakalang tagtrabaho iti garden. Sa anak mo't nagtrabaho. Idaulwak lang dagiti trabahador. Kan bantayak ida, no talagang agubobrada mo't laang. Agpanunot ka kuma iti maminribo, Sheena. Di ka mang namnama iti madama a pagkukwartaan tayo. Saan tayo nga amo ti mapasamak inton bigat? Kandi tay amo ti masakbayan. Awan sirsirbi ti nagasgastos iti panagadal ni Sheena.
Adumat gayam ti bagsak na. Katita, di nan kayat ti agtuloy nga agadal. Al-al-lukuyak nga ituloy na ngam talaga adi na kayat. Sana balik ano, tadamot na ito'y plantasyon tayo, kat tumulong latta ka no. Sa bagay, husto ti anak ta. Iso pa ti may tulong na. Dakdakkel ti maala tayo akwarta iti plantasyon. Wen, adda taditan, Pedro. Ngam sa bali latta no adda tinagadalan ti anak ta. Ta para matlang kan kwa na day ta. Panunutem man anay bagmir na. Andat serserbi ti adal no awan mat kwarta. Kwarta tinapatag kita. No para kan ka, Pedro. Ngam panunutom ko mamot ti pagimbagan kan masakbayan ti anak mo. Saan ko maapasig a kwarta ti pampanunutan? Apay nga inso. Adamot tan naglinis iti dayjay abanda ang nagbedengan niyo kan ni Pedro. Sa nabali ano jay kukwamot ni Pedro bakit? Kasla limabas nga rod iti boundary lakay. Anya? Kano nagpatinggay jay puon ti akasya ti beddang. Ijay ti ayan ti muhaon. Ay talaga alim mampas lakay. Addadan ijayan ti dakkel abato. Ay sana mabalin ah. Apay nga kastamot tan. Ay, tinasaya at lakay. Mapan mo idadanunan. Kasaritam idaan na imbag, tapno agsardeng da. Nay, kakabsat. Asino ka diti nang ibilin kada kayo, ngagparaspas kayo dito, oy. Ni Manong Pedro, Manong. Pinalinis na, gaputa, pamulaan na kano itinatang. At na kami nagsapsapol, iti pakitang danan na. At dito iti insuro na, pagmulaan na. Agam kabsat. Apay ngay. Di nakadiinsuro ti boundary may. Limabas kayo ng aminan. Anya? Limabas ko na Manong? Well, di tayan ti puon ti akasa ti nagbeddengan. No kaya tiyaw, mapanyo kitaan ti mohaw nga ingkabil dagiti panglakayan mi ide. Pasensya kayo Manong Inso. Tinsuro amin ni Manong Pedro a boundary yo kat ije ayan ti kawayan. Iso asinurot mi timbagana. Ay saan Sinakop nan ati kukwak no kasta. Mala, isardeng yon ti agparaspas. Sa nabalay. Tangdanan kayaw dito'y pinaraspas yaw aparte ti lutay. Saan Manong Inso? Kaya't pasensya kayo na no limabas kami. Isumat ngamin timbagan ni Manong Pedro. Mala, awan na nyaman nakabsat. Basta ipakaawat yung kinipidraw ti insurok a boundary. Ang mga no nalipatan na. Pasubumat ni Manong Pedro, Manang Mirna. Naapay ka di, Simon. Kat no sa balit insuro na boundary kada kami. Iso limabas kami ti lininisan. Kukwamot gaya man ni Manong Inso di dinalusan me. Ay, nagloko mo't day jayan a Pedro. Ket no ije ayan ti poon ti akasya ti boundary. Ano kasta? Husto ti imbagan ni Manong Inso. Tadya poon ti akasa ti insuro na kada kami a boundary. Wen, Simon, talaga nga ijay ti boundary. Nala, bagaam dagiti tinangdanan yung nga agdalos, nga uray saan da pa'y nga agsubli inton bigat. Kasaritak pa'y ni Pedro. Margaret, talaga siguro asaanan na sumrak ni Sheena. Masadot siguro Kasano, adumot gayam ti bagsak na. Huwag nga ron Kunak man no nalaing day a tao. Nalaing lagayang agparamag. Bay amon. Saanin nga iso ti pagsaritaan ta? Ay, gayam. Anya ka di dyan istorya ni tatang kanyak. Limabas ka no da tata Pedro iti boundary. Wan, day nga ron. Panagkunak, inggagara da day jay. Anya? Talaga ang inggagara da. Imposible man saan nga amaw. Laklakayanan ni Tata Pedro. Saan nakit din nga amaw? Ang mga nukayat na nga aguman ti sanikwa ni tatang. Takas na unay ti panangay ayo na nga agilako.
Ngamsapay kumaa, tadinan ituloy no anyaman ti dakes apanggap na. Pedro, anya ka di dya imbagan ni Simon Kanyak. Asabali ka no ti insurom abawn diriyo kan ni Inso, kadagiti kakadwa na anagdalos. Ah, Naibagan ni Simon Kanyak, alimmabes da kano. Kat nalawa pa yan tinadalusan da ako kuan ni Inso. kahit nalpas na ka din ang nagdalaos. Wen nadalusan amin ang jay pinadalus mo. Ngam tidakas na, nairaman ti lote ni Inso. Naimbag tada ni Inso, kat pinasardang na ida. Kasanon, no di na ida nakita. Daitan tirugiti plano, Mirna. Anya nga ta ti plano ni Tata Pedro. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ta serya tayo ta alawas ana pauluan. Karit, iti biyag. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagsardang ni Sheena iti panagadal na, gaputaado ti bagsak na. Iti may sangal daw, nang bilin ni Pedro iti manglinis iti lote, ngam sabali ti insuron a boundary, isu alimmabas iti sanikwa ni Inso. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ta alawas ana pauluan. Karit, iti biyag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Pedro, anya ka di dya imbagan ni Simon Kanyak. Asabali ka no ti insurom a boundary ka ni Inso, kadagiti nagdalos. Ah, Naibaga ni Simon Kanyak alimmabas da kano. Kat nalawa pa yan tinadalusan da ako kuan ni Inso. kahit nalpas na ka din ang nagdalaos. Wen nadalusan da aminan jay pinadalos mo. Ngam tidakas na, nairaman ti lote ni Inso. Naimbag ada ni Inso, kat pinasardang na ida. Kasanon, no di na ida nakita. Daitan tirugiti plano, Mirna. Anya, no kasta, planom ti amin. Wag, nabainanak iti dinayaan nugot nga ilako ti gatgatangag. Isa na ito yan ti solusyon na. Unay kamutan, Pedro. Talaga nga agong ka. Di kag sawi ti customer na. Tanong baligi ak iti plano kat bumaknangak. May ranod ka. Jak pagtatakkunan ti ado a kinabaknang. No nagtaod mat iti rinukar nga aramid, Pedro. Konsensyam tumatlaang ti kanayon akalaban mo. Agradwar tayon, Marson. Unarod, Margaret. Kamaudyanan na. Dayjay lang, Taagin na dayo kayo ni Tinobyom. Sana bali tagkakalugaran tayo matlang. Sa bagay. Agkit kita kayo lata. Wan Marson, kat anyang iti planom, agsapol ka kadi iti panggadam iti syudad. Saan siguro? Ano kayat ni tatang mo? Makitang danak langan i Farm yo. Kasladyak kayat ti pumanaw dito lugar tayo. Sige tay bagak ni tatang, tauray siya, jak kayat ti umadayo. Tulungak latan dananang kan tatang iti Farm, bareng makaduras tayo pa'y. Nagturpusen dagiti kaadalam Sheena.
Si kalaeng tisaan. Katanya ko, mamami. Nasaysaya at matlata ti panagbiag ko nga misuda. Gaputa ad-ado ti kwarta. Isuda, masapul nga agbirok da pa iti trabaho da kalpasan ti graduation da. Hanggang dumalata, anak ko. Gaputa da diploma da. Uray awan mat panagdanag ko iti biag ko. Gaputa naka-establish akon. Kas kumaita, puminpintas ti plantasyon tayo. Kat dakkel ti mapaspastrat tayo a kwarta. Huwin ngam saan nga itiag na nayon kat dito'y kalata, anak ko. Kasanoon no saan min akabailan nga imatunan ti prutasan, ken ti ayan dagiti natnateng tayo. Kasanon no kumapoy kamin iti amam. Saan aparikot dayta kunak manan, mami? Kabaulak ti amin. Apay ka di akas la mariribo kan kalaunay, Mirna. Ay, parikot kong harod ti anak ko. Di na kaya ti paisuro. Sabali ti prinsipyo na manang bebang. Dayta nga ro tinadlaw kumat iti anak mo. Kan agistorya pa'y dagiti trabahador akanayon na kanuida a sermonan. Kanayon kumat nga ikorektar ti anak ko. Hangam dya mo no apay akas jay matan. Isa akong kunak iti bagig. Nga agpada da siguro iti ugali ti amana. Di da kayat ti paartapan. Di mo sardengan na bagbagaan ti anak mo, meron na. Bareng mabalbaliwan na ti ugali na. Wen, manang beba. Di da kapilitin nga agbirok iti panggedam no kayat mo ti tumulong dita o anak ko. Wan tatang, jak kaya ti pumanaw dito eh. Kan makitak adumurduro as mati plantasyon tayo. Kan ti panagtarakan tayo iti dingwan. Kat amangan no marigatan kayon to amang kita, no dakda kayo laang. Wen anak, kasi ti apaw, napaduras tayo umitayin. Kat sapay la kumatag nanayon day tuyain. Sapay lang kumatatang. At damit lang kada tayo dayta, anak ko. No kaya tayo mapaduras, o di agagagit tayo pa'y. Tratuan tayo na imbag dagiti trabahador tayo. Kaya itid tayo ti husto abingay da. Wan tatang. Kas kumaita panagaapit iti pagay. Adda dagiti trabahador nga aking kayat iti bagas. Adamot dagiti dadduma akayat da ti kwarta. Nuan niya ti kayat da di isaw ti itid tayo. Ipaay tayo ti kiddaw da. Tapno adda pa'y agumagat da. Pinapanaw mula gayam ni Simon. Tapno awan ti bang tubngar kada kayo nga agmula iti inagumam ako kwa ni Inso, Pedro. Anya nga inaguman na sasawamot, Mirna. Taan niya ti awag mo iti dayta? Binilin mo dagiti dadduma at trabahador, anapanda nagtraktor iti lote da Inso. Bayan naklaang itararamidag kunakmag. Tano bumaknangak, maeranod ka. Pedro, agbaliw ka kuman. Kita man, gapu iti kasta nga aramid mo. Tultuladen na ka ni Sheena. Awan makita ka na ka si tararamidag. So di ka man kundi sa audit Mirna. Naawanan ni Bagam, hagtalnakan. Derek, agayon ayot kayo gayam ka ni Margaret? Wan, Sina. Apay anay pala ang Margaret ti inayat mo. Adak mo't dito eh. Napinpintasak mo iso. Ha? Ay ayatan ka, Derek. Ngam di naklangamin pagan ano. Ngam, itatay baga kong tiriknakan ka. Agpanunot ka kuman anaimbag. Anya? Wan, Derek. Ay ayatan ka unay-unay. Katsapay ko ma. Tama ibaw ingon ti panagayat mo kanya. Enso, minulaan damat ti upat akinan lang dyan nagbadangan nyo ka ni Pedro.
Sigurado nga imbilin dayta ni Pedraw. Gamjak kayat ti gulo. Iso sige. Itulok ka nga ure alain danday jay. Amangan no isumot tiyar aramidan na, no itulok mo nga alaan dan ti minulaan na. Kasaritak ni Pedraw. Mapanak ije balayda. Sapay lako ma, tahus tumot tinday jay. No ibagak abayadan na, sigurado adi na mutlaang kayat. Ay, anyan ni Pedro. Agum ba't gayam dayjay? Win nga raud. No inlakok siguro jay gatgatangan na iday, nalabit adi na inaramid ti kastawi. Ayun, tagisayang akmat ngamin no ilakaw. Nagpintas ti lokasyon ti dagatayaw. Anya nga ti amutayaw. Ang mga nudumtang to ti aldaw, ngagparamid ti anak ta iti balay na ijay. Mayat ijay pagpatakderan iti balay. Ala, palabsan tapay da ito niya inaramid na. Ngamsapay ko ma, tadinan ululitan. Imayak Pedraw, gaputa kayat kakasarita iti nalapat. Anya ko man ti pagsaritaan ta, Inso. Amok ada kayo tinagmula ijay lutek. 5 bes ka iti boundary. Ha? Angem sige. Itid kon jay minulaan yaw. Ngem sapay la ko mata husto metinday jay. Makontinto ka ko man iti inalma na malutek. Ket no ayan ti boundary, iso ko mati masuraw. Kasano nga mo mada kami, Inso? Amok tasikat ti ka boundary. Ken nakasaritak ti may sa tao miday. Sa baling amin ti insuro ma boundary. Anya? Ngem ulitak Pedraw. Itid kun ken ka ti minulaan yaw. Ket sapay la kumata di mun ulitain. Mapnek ka kuman iti inalmanam. Wow! Limawat italon tayo, mami. Nagado ti bunga di okra kan parya. Nanginya pa ita ti presyo. Oh, apay akas na saan kaya maragsakan, mami? Sana ka maragsakan. Gaputa ti lote anamulaan kat inaguman ti amam. Ha? Lote ni Enso dayjay. Inagaw ti amam, iso asa anak ang maragsakan. Kay kayat ko paikit di asaan ko maanagbunga dagiti mulad tapno maamiris ti amam asaan nga agbaligi iti kinaagom na. Diya ka mo kan kamani. Kanayon mo akong traan ni daddy. Idinto ati pagimbagan tayo laang mat ti pampanunutan na. Kayat ko atog nga rin, gaputa saan ang maiparbeng anak ko. Kasanod no ikaronan to inton sumaruno nga aldao. Tatibiyag, mayarig iti may sa apilid kunada nga rod. No itakat datayo ti adda iti nangato asaad. Kasanod no inton bigat. Kat agkarkaradap tayo maten iti pikak, gapo iti rigat ti panagbiag. Well, I assure you, mami, saan to apulos ang mapasamak dayta? Margaret, sapay ko mata, maawatan na kiti dating ibaka. Anya dayta, Derry? Lipatan na kon. Anya? Ngamapay. Anya ti basol ko kan ka. Tapno aramidam ti kastoy. Awan, namiris ko lang aning gayam sinat ti ayatek. Anya? Iti kinaado ti babae ang mabalin mo ang pangisukatan kanya. Ni pay lang ang matsin. Pasensya ka, Margaret. Ngam kala tanapunas ti panagayat ko ken ka. Tanigayam sina ti ipitpitik ti puso. Sige, Daddy. Di kalapdan iti kayat mga aramitan. Ngam sapay kumata naragsak kay ti daytoy ngayon aramid mo. Pagkawanan na ko ma, Pumanaw ka ni iti sangwanak. Kat agkadwa kayon iti daytay asina. Kat sapay kumata naragsak kayon to. nagwinaswas kami ka ni Margaret, Marson. Ne, tapay mat. Awan, nariknak lang anigayam sina ti ayatek. Anya?
Ni Sheena tinangisukatan kan ni Margaret. Uy, kat panagkita, doon siya na ti asawag. Masaya-saya to ti biyag mi. Kaputabak nang. Anya? No kinabaknang laang ti kayat mo. Baknang madda Margaret ah. Nabakbak ng dasina. Bakan, di ka man makibiyang kara kami. No kayat mo, di armam ni Margaret. Ita lang ang makitak ang nagalas gayam ti ugalim, Derek. Ah? Nagalas kunak manen. Ala, tangay winaswas mon ti ayan ayat yu kan ni Margaret. Di mon riribukan. Bayam ang makapag-move on. Tapno makalipatan. Nasakit tinakam ko, Marson. Gapoy tinaramid ni Derek kanya. Lipatan mo ni Derek, Margaret. Saan arumbang asangitan? Tikas kan kuana. Gaputa ubaw ti panagayat na. Marson. Saan tumot lang ang naragsak ti relasyon da? Gaputa pinasakitan da ka. At nasakit tinakam ko. Gaputan ni Sheena tinangisukatan na kanya. Kas dalamang sursuron. Ala, bayamon, Margaret. Ag-move on ka kitdi. Makasapol kan to iti lalaki, amang ipatag, kan mangayat kan ka iti napudno. Agyaman nak, Derek. Gaputan na ibawing mo mutlaangan ti panagayat mo kanyak. Uy, sina. Namiris ko nga ayatan kamat gayam. Ngam, ikari mga ayatan nakmat itikas iti panagayat ko kan ka. Tano siyak ti lukuan. Di mo amo ti kabaalak nga aramidan. Di kan tulukwen. Gaputa ayatan kakit nga rod. Siguradum laang, Derek. Siguradum laang. Api nga takas to'y nanang. Talaga ka di aka kompetensya tayo iti amin aba nagdasin. Apay ka de, Margaret anak ko. Insukat nak ni Derek kan kwan. Anya? Day tatipod no nanang. Winaswas ni Derek ti ayan ayat mi. Kat insukat nak kini Sheena. Ay, unay matan ti kasta. Nasakit nanang. Ni Tata Pedro. Inagaw na ti daddo maalote ni Tatang. Kat ni Sheena. Inagaw na tinobyak. Apay akastoy. Datayo ka di ang kanayon ti biktima, nanang. Ala, nasakit man na panunutan. Aklonan tayo latad ti amin. Sana bale, ta saan la amay may sa ti aldaw. No nasipngat man ti lubong tayo ita. Dumteng to ti aldaw a makita tayo ti lawag. Kung nagtumay kat nga isukat na ka ni Derek, Margaret. Amok a ginargarim. Amok a dinadail na. Iso akastoy kinapasa. Oops! Di nakpabasulan. Katsapay ko man, tasan nagsaksakit tinakam mo. No napunas ti panagayat ni Derek kan ka. Gapo kanya. Di nagsigsigurado, Sheena. No nangabak ka man ita. Saan tayo nga amo iti maudi nga ita mo? Anya? Sapay ko mata naragsak kayon tungarot iti agnanayon. Tanasan, amangan no siya tumat timang katawakan ka. Abay, anak relasyon ka ni Derek. Tiyam mo kat iso ti kaayan-ayat ni Margaret, nga anak ni Inso. Idi day ta, mami. Gapo ta ita, siya kon ti girlfriend na. Anya, no kasta, inagaw mo ni Derek kan ni Margaret. Saan, mami? Pinutod na ti relasyon da ka ni Margaret. Gapo ta siya ti ay-ayatan ni Derek itan. Anyan ti kasta nga aramid mo, anak ko. Maibusan ka din iti lalaki. Tanipay laang Derek ti inayat mo. Saan, mami? Talaga lang amin nga agin inayat kami ka ni Derek.
Ay, sapay lakuma. Tadi yun to ikaro dayta nga inaramid yo. Ay, sapay lakuma. Deng ka man na imbagte bagak muklaw. Anya ka di dayta, Tata Pedro. Ay, ma'am, lagi ti kakaluam. Kat inton nalawag ti bulan. In kayon to ispriyan iti pamatay ruot lagi ti mula da inso. Agbaligi nga tatiplano ni Tata Pedro. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryetay uta alawas ang napauwan. Karit, iti biyag, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Inapalabas, imparupan ni Gringo kini Rafael ti panagsina ti Dalanda, tangay saanan nga interesado ni Rafael iti kinabaknang. Pinmanaw mutlangarod ni Rafael iti ayan da Gringo. Intuloy da Gringo tinagsawar iti rancho. Sinurot dati may sawaig, ket iti pannagnada, dandan iti tinukawan ti uleg ni Gringo. Pinaltugan ni Burton ti uleg amang tukaw kumaki ni Gringo. Itimot ayan da Luciano, ingkagumaan na tinapan iti lugar, apakatan nawagan na iti balite, anakakitaan na iti lakasa, anakasarakan da iti bangkay, da Don Esteban ken Lakay Josep. Pinampanunot na, no at dapay lang ata iti sirok ti balite, tinasaw alakasa. Itagagayem, adtoyin tituloy iti nobela tayo anapauluan. El Oro un Sangre! Kakkel, ti utang dahil di Don Esteban, iti grupo, Gringo. Diyak na nasasao, iti sabali da ito'y. Anya? Juan, dakkel, ti utang dahil di Don Esteban. Ket, ti sapsapulen tayo kinabaklan, ti kayat ko, apagbayad na. Anya? Sana ka mamati iti bagbagam, Burton. Anya? Anya kumamat ti nakauputangan dahil di papa iti grupon. Awan naman! Ti bagbagat! Tawan kayo mat-idi! Dito yung asyenda! Kasalawan nakautang dahil di papa kada kayo. Ako! Hindi mo amo, Gringo! Tatlo pagagkan ka. Kabagyat ti maysa akasosyo dahil di Don Esteban ang negosyante iti baka. Aggatang dahil iti baka kat ilako na matlain dahil di Don Esteban ti maysa alaklakon na. Ano? Kat itinauti at dasaan ang nabayadan dahil di Don Esteban. Amag dahil tasyak ide, tinangisirek, iti rancho, iti lima abaka. Imposible dahil tangay bagbagam, Burton. Saan ako na mamati? Ang tagal ka! Angan nala! Saan na balen? Kanabayagan ng dayjay nga utang dahil Don Esteban. Sino tinangbayan? Si Milircon. Babaan, ti panangukod mi kadagiti na dumaba kay ti rancho. Hindi ti malaw kami.
Makapungtok ka, Gringo. Awan marami dam penalpasan. Ken, bayat ti utang dedi don ni Esteban. Dia inukod ni Idi. Imanaw kami ti rancho. Isuati ka madalagan. Nabayatan ng ti utang. Dedi don Esteban. Saan ang nga agaw-awid ni Gringo, Jevilla? Isa ang madandana-kanak. Pagigyanan na nga'y. Ijay rancho. Matlag ayam. Awan mo't pa kay sagmakan na ijay. Sabay saan mo't nga ubing ni Gringo apag dandanagam launay idita. Amangan no adda makauna kad akwada. Makauna. Iti anya. Amangan no addan nakauna nakabirok iti naikali a kinabaknang. Ket awanen ti mabingay ni Gringo. Apay Julia. Day talatan na ikali a kinabaknang ti pampanunutem. Sayang mo't dayjay no sabali ti makakali. Napagkad ti kasta. Kasta ti ko na dagiti dadduma tadida kayat nga agkali dagiti makaammo iti ayan ti gamon. Panagkunaam. Ikan na ka ni Gringo no bilang masarakan dadayjay. Apay kit dinasaan. Uray kaskasano. Talyawan na matlaangan ti ado arigat ko kankwana. Iso ano bilang tamasarakan dadaychay. Kidda wakto ti panangted na laangan kanyak iti kwarta. Tapnod da pangalaak iti pagbiag ko. Pumanawakton iti Villa. Kasta ti planom. Buwan Julia. Jak kayatan ti agyan iti Villa. Jak kayat apagsirbyan ni Marisol. Nauyong ka di, idita. Awan dumada iti day dito ni Esteban. Agpadadakan Gringo iti ugali. Isudang arod ka ni Marisol ti imala iti ugali day dito ni Esteban. Wan nga taa. Kat ni Mat Rafael titimbawid iti day di Lolita. Nasingpet ngamin day di Lolita. Wan nga ta. Pagkilala kayo dito kakadwa! Saan ang kagdito? Dito iti ayantay gayong-gayong. Limito! Tulungan niyo! Saan na matulungan? Wala pa sa ako! Hindi mo banan! Awalay! Awanan! Awanan! Awanan mang naglayag na. Kayong kayo! Ayan mo, Berto! Tingnan mo mo! Kayong kayo! What? Bata ka! Awanan! Saan nga madlaw agayong-gayong kita? Lapos kong tiruta nagtubo. Nakalanglang tuda. Juan! Pagarupan! Aparasbas! Ngam kayong magkayam! Awanan ni Berto. May tatlo ni Mirto ay tanam iti kayong-kayong! Sana may sakti kayong ang masarakan dito rancho. Isuat delikado at basak-basak. No, di mo kabisado ti lugar dito. Uy, lasumgar iti napasama kiti kadwa tayo. Napukaw iti apagdarikmat. Kasta tibiyak, Gringo. Apagdarikmat. Isuat kabayatan. Asibibiyag tayo. Samputin tayo. Tagragsak. Ado, tikurta tayo. Kastusin tayo. Pag-happy ako nana. Tadi tayo may tugot na kita. Intun matay tayo.
Ket dublyan tayo pa ng birok tayo itigaman. Tapno mapagnumaran tayo. Gusto ka! Pala! Iruan mo man ang timapa! Pakitaan tayo! Para nga sidog dito yun! Kaya nga! Umad adon, dagiti umarak dito'y sentro, tipuro. Wananan. Sapay ko ma. Tasaan laan ni Marisol ti patpatsenda. Sigon, iti nakasarsarita kapadak abakat itay. Dinaybayan idan ni Marisol. Kasta mo tinangag ko asayang guseng, nanang. Agur uray lantahanon iti bingay. Walo abang dagiti agtaltalon. Makakaamulatan ti katalot na kadagiti kamarin. Sa balitan tayo ti imatang da Marisol kan Gringo. Di na nagsarsardeng at sapsapol. Kikadi pa'y lagamang amaatap na ikali iti rancho. Ti pakakumikumanda. Wananan. Saan da agsarden? Aging ga iti di da masarakan dayjay. Kat, sika. Awan ka din ti panaginteres mo iti dayjay. No bilang naan, mailisikan iti swerte ako nada. Bayan nyo dayjayan. Adda di ti serte. Adda iti takyag dagiti tawa makitinulong. Ken tulungan tayo. Anak, Sige nanay. Kasarita kong dagiti tao. Siyempre, day China, Rafael. Ano di kalat nasawan ti panakibiyang nakaragiti ang taltalon? Addan nakasagana tulong para kada kayo magtaltalon. Ado ti maytad abin Dagiti bin ti kabarwan apagay. Nga iso ti kasayatan na may rap ita. Agur uray ti mayor ijayili. Iso ti nang ibilin iti panakaywaras dagiti rasyon abin para kadagiti agtaltalon. Ay, naging bagay! Anya ti gagaran Marisol ita. Itaman pa'y. At nabayag ka nun at nagpakita dito. Anya nga ta ti gagaran na. Anya kaya aramitan ni Sika dito Rafael? Apay, Damdamagan ni siya no anya ti aramitan ni Sika dito. kasarsaritak dagiti manalon. Ibalbalakat ko kadakwada ti panang taripato da kadagiti iraupda. Tasayang lang, numabaybayan. Taan niya ti ammo ni Sika na ibalakad kadakwada? Ha, Rafael? Uray sana ka manalon. Amok no kasano ti umno a panagmula. Kan ti umno nga imula, iti kada panawan. Bravo! Kasi napudpud no matan na nalaing ni Sika na agrikulturista. Marisol, nabaybayam dagiti nga taltalon. Iso ang napanunot ko asaklangan ti mangtad iti ihimplo kadakwada. Awan may pakita ni Sika na ehemplo. Tasaan mat nagtaltalon ni Sika? Kanaysa! Awan pakibiyangan ni Sika iti asyata! Anya? Porke? Asino ni Sika iti asyenda? Ha? Rafael? Marisol, Mansa ni Sika na bastardo! Da kayo na duwag ka ni Gringo! Saan na dahi di patak ti papayo? Isunawan pakibiyangan ni da kayo dito asyenda! Inchende? awan nawata kadagiti imbagam. Chekre! Da kayo naman nalon!
Asino titanggan nita kayo? Gusto ka ditim bagbagada ito'y na tao? Asino da ito'y na ombre? Kanida kayo? Oh? Apa na ala nagtagari? Asino da ito'y na ombre? Dito'y asyenda Gabriel? Pada kayo ang gusto tibagbagana, senyorita. Hindi ka may gusto ko tibagbagana, tibagbagad na. Awan, gusto tibagbagana. Gusto tibagbagana. Asino ti mamati ti daytoy na ombre? Ingato nida kayo dagiti imayo. Bakame, senyorita. Bakame. Aha! Tatyan nida kayo? Na daytoy na ombre ti husto? Pues! Dangag nida kayo iti amin asawa ni Shak ita na kanito. Marisol, anya ti bagam kadakwada. Da kayo amin! Awanan niyang talon ita na panagtatalon! Nangag nida kayo? Awanan ti agtalon ita! Pumanaw matan nita kayo dito'y purok na intagday di babagkaba kayo! Napagpatakdiran nita kayo iti balayo! Awan ti oray may sanag bati ka na kayo amin! Pumanaw nita kayo amin! Marisol, sana na yung kalintugan ti bagbagam. Ibabawin timbagam kadakwada. Na pwede, Rafael! Pinagtimbaga ni Shak! Pumanaw aming tagitanawan ng moto! Awanin ti pakiglangan ni Shak kadagitanawan ng moto! Aglablabusan ni Marisol. Awan asin na kadagiti mannanon. Kasanudan, Rafael. Kasanon, no papanawan na nga agpaiso, dagiti mannalon. Awan manaknakam nan, no kasta ti aramiden na. Awan pakibiyangan na kadagiti agtaltalon. Tadi na ammo ti kinapatagda. Pulos ngamin adi na napadasan ti rigat. Nanang, Jack itulok ti kayat ni Marisol amasurat. Anya ti aramidam. Mang panunutak iti pamuspusan. Tapno di na patuloy ang timbagana. Sana rumbang ang mapapanaw latan nga awan anyaman na. Dagiti nabayagan akatalunan dito'y asyenda. Nakasaganan ti lamisaan, senyorita. Anya tin sagana ni Sika no si Daan? Tay paboritom, senyorita. Ke? Adobo ko Chantre ni Sika? Asino tinangibagak ka ni Sika na paborito ni Shak? Ti adobo? Ha? Hala? Agluto ni Sika iti sabali? Awan ti sabalin, senyorita. Dinakmat ngaminan imbabaon anapan iti merkado. Kasta ti rason ni Sika? Dispensaramon, senyorita. Naibusan ti abasto iti kusina. Takasano, makumikum kan akanayon. Kat di mon san malagip no anya ti umno ataraon. Chantre! Ha, senyorita, adda aga ariwawa. Papanawon tayo ng anak na dito, Miss Steven! Ano na jay idita? Anya ti magbagadagita na aga ariwawa? Dagiti taga-away, senyorita. Anya ti mapasamak iti daytagon daway. Gagayem. Di uliway na dinggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre. Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon Jun Ributazo. Sound effects Glenn Binawe. Technical and musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon
El Oro, un sangre!